Hej, cześć, tu Mateusz z MatMax. Witam Was ciepło i zapraszam na czytania tygodniowe, które wykonam tradycyjnie, czyli sprawdzę ogólną energię, co ma szansę do Was przyjść i odejść do przeszłości. Jak Wy się przedstawiacie, dalej będzie rada oraz informacja, czego raczej nie robić i czego unikać w tym tygodniu. Na moim kanale są już czytania miesięczne z cyklu Wybierz kartę oraz co nowego przyjdzie na lato. Koniecznie sprawdzajcie, one gdzieś będą tutaj podlinkowane. Pamiętajcie jednak, że czytania prezentowane na moim kanale są ogólne i tutaj nie będzie wszystko z Wami rezonować, więc bierzcie do siebie tylko i wyłącznie to, co Wam odpowiada, a całą resztą w ogóle się nie przejmujcie. Ewentualnie zachęcam Was do sprawdzania czytań dla swoich znaków ascendentalnych również. Panny, przejdźmy do czytania i sprawdźmy, jaka będzie dla Was ogólna energia na ten tydzień. No tutaj jest 7 monet, karta związana z cierpliwością i z stanem oczekiwania. Co do Was przychodzi, co się pojawia? Przychodzi z kolei karta śmierci. Ona jest związana z transformacją, z odnowieniem, ożywieniem. Bardzo ją lubię. Co odchodzi do przeszłości? Tutaj do przeszłości odchodzi as mieczy i słuchajcie, wydaje mi się, że być może część z Was odświeża dawne pomysły. Być może takie pomysły, które były odłożone na dalszy plan, na półkę, na później. Być może właśnie teraz jest ten moment, aby na przykład rozpocząć dietę, albo na przykład wybrać się na kurs, no nie wiem, językowy. Jak Wy się przedstawiacie? A Wy się przedstawiacie jako karta Słońca. Przepiękna karta i powiedziałbym, że jest to zwłaszcza dobrze, dlatego że ona mówi o zadowoleniu i o sukcesie, więc tak naprawdę warto, nawet nie to, że odgrzewać kotlety, tak powiem kolokwialnie, ale po prostu to, co Wam w duszy grało wcześniej, ale na przykład nie było sposobności ku zrobieniu tego, to warto to właśnie odświeżać, dlatego że tutaj jest w Was dużo zadowolenia i radości w związku z osiąganiem tych celów. Rada dla Was. W Radzie jest z kolei karta umiarkowania i ona mówi o tym, żeby podejść do sprawy też, słuchajcie, na spokojnie i rozplanować to sobie krok po kroku. Czego nie robić, czego raczej unikać. Tutaj unikać karty kapłana, a z przełożenia macie 10 kielichów. Och, przepiękna karta, bardzo ładna, zwłaszcza w połączeniu tutaj ze Słońcem. Ale powiem tak, sporo wielkich arkan się pojawiło, więc to może być dla Was bardzo istotny tydzień, bo macie tutaj właśnie umiarkowanie i kapłana, jest też Słońce i śmierć. Myślę, że jeśli chodzi o odświeżanie tych dawnych pomysłów, to jest bardzo dobry pomysł. Dlatego, że nie bez powodu pojawiły się gdzieś w Waszych głowach, w Waszych sercach, ale zacznijmy od tego, że z przełożenia jest karta 10 kielichów. Ona jak najbardziej mówi o takim szczęściu rodzinnym, szczęściu, które jest związane z najbliższymi, być może też z przyjaciółmi, więc tutaj na pewno na bliskich możecie liczyć. Czeka Was wiele pięknych chwil wspólnie i wspólnych chwil. I myślę, że tutaj też może chodzić o to, że na przykład jeśli do tej pory dawno się nie widzieliście ze swoją rodziną czy z przyjaciółmi, to w tym tygodniu ma być ku temu sposobność, ku Waszemu zadowoleniu. Bardzo dobrze. Jeśli chodzi o ogólną energię, to tak jak już wcześniej wspomniałem, jest tutaj 7 monet. Cierpliwość i oczekiwanie. Natomiast wydaje mi się, że cierpliwości stanie się zadość, zwłaszcza w połączeniu z tą 10 kielichów.
Dlatego, że dziesiątka kielichów też mówi o takiej biesiadzie związanej ze świętowaniem czegoś. I teraz tak, jeśli na przykład do tej pory czekałyście na wieści od kogoś ważnego, albo w ogóle na istotne informacje, lub na przykład na jakąś podwyżkę, czy list, nie wiem, czy jeszcze się pisze listy, chociaż ja bardzo lubię tę formę przekazu, to tak naprawdę wychodzi na to, że to wszystko w tym tygodniu przychodzi. Ten list, informacje, czy kontakt z najbliższymi, dawno niewidzianymi, bo na przykład ktoś wyjechał za granicę. Ten tydzień też na pewno wymaga od Was, słuchajcie, skrupulatności i rozpisania sobie pewnych rzeczy, ale to zaraz Wam powiem. Przychodzi karta śmierci i ona jak najbardziej mówi o, słuchajcie, tym odrodzeniu, więc no tutaj odradzają się Wasze siły do życia, czy radość po prostu życiowa, dlatego że, no słuchajcie, coś przychodzi, czy jest kontakt z rodziną, z najbliższymi, czy właśnie dlatego, że przychodzi do Was informacja, na którą czekaliście wcześniej. Jeśli chodzi o kartę śmierci, no to jak najbardziej następuje tutaj odświeżenie tego, co wcześniej Wam w duszy grało. Być może ktoś na przykład wreszcie wybiera się na kurs językowy, który był wcześniej odkładany na później i były myśli pod tytułem: a za późno, jestem za stary, za głupi, nie mam na to czasu lub pieniędzy. Tutaj zobaczcie, do przeszłości odchodzi as mieczy i no jest to mój ulubiony as, bo kojarzy mi się z czystością, jasnością umysłu, ale też z nowymi ideami i pomysłami. I teraz o co tutaj chodzi? No właśnie, to jest potwierdzenie, że jakaś idea, jakiś pomysł, który dawno u Was zakiełkował, no teraz się odradza. Tutaj też widzę, że część z Was jest w stanie bardzo szybko, radykalnie i taką grubą kreską odciąć przeszłość, być może związaną z takim zastanawianiem się, czy rozpoczynać ten kurs, czy na przykład wracać na siłownię, czy mam się za coś zabierać, czy raczej znowu odłożyć na później. Czy to jest dla mnie? To tutaj właśnie te myśli i takie oczekiwanie, planowanie odcinacie grubą krechą, tak powiem kolokwialnie, a na miejsce tego właśnie przychodzi taka motywacja i inspiracja do zrobienia tego. Mam nadzieję, że z kimś to rezonuje. Momento. Jestem. I teraz tak, Wy pokazujecie się jako karta Słońca. Przepiękna karta i ona Was tutaj pokazuje jako osoby zadowolone, zdeterminowane, które widzą w czymś sens i celowość i to jest bardzo ważne. I czy nabieracie tej celowości i radości dlatego, że jest kontakt z najbliższymi? No tego nie wiem, to zależy od Waszej sytuacji, bo może też być tak, że tutaj tak w negatywie za szybko chcecie coś osiągnąć, nie rozkładając tego na mniejsze cele. Na przykład ktoś szybko wraca na siłownię i po prostu nagle nie wiadomo jakie treningi tutaj sobie bierze na swoje barki. No i tylko się może zniechęcić, dlatego że powiedzmy nie widać szybko efektów. Albo jest jakaś kontuzja, bo ktoś bez przygotowania, bez rozgrzewki do sytuacji podszedł. I tu jest takie w radzie, takie doradzenie, jest taka rada w postaci karty umiarkowania, żeby dążyć do celu powoli, krok po kroku i myśleć tak jakby spojrzeć z innej perspektywy na sytuację, czyli na przykład nie wprowadzam diety lub ćwiczeń tylko i wyłącznie sezonowo, żeby mieć formę na lato, czy tam sylwetkę na plaży, tylko bardziej pomyśleć o tak jakby zdrowych nawykach żywieniowych, żeby ogólnie, nie tylko na sezon, czuć się lepiej, zdrowiej, szczuplej i tak dalej. Tutaj ma być balans i rozłożenie sobie tego wszystkiego, rozplanowanie. Dlatego, że aby osiągnąć duży cel, trzeba najpierw przejść kilka mniejszych kroków i osiągnąć kilka małych celów.
Tutaj też jest powiedziane, żeby spokojnie brać się za to, co było wcześniej odkładane, a co czujecie, że macie potrzebę zrobienia tego. Piszcie w komentarzach. Ciekawy jestem, o co może chodzić. Czego nie robić, czego unikać. Tutaj, słuchajcie, jest karta kapłana. Bardzo ją lubię, bo odpowiada właśnie bykowi, a to jest mój znak. Ale też w ogóle możemy mówić o trygonie ziemi. I tu jest powiedziane, no bo wiadomo, panny to trygon ziemi, żeby działać w zgodzie ze sobą. Więc nawet jeśli rzeczywiście chcecie ten kurs językowy, czy upragnioną sylwetkę, to nie słuchajcie innych, którzy mogą wam podpowiadać właśnie jak dojść do tego wszystkiego drogą na skróty. Albo nie słuchajcie innych, którzy wam mogą mówić, to nie jest dla ciebie. Działać w zgodzie ze sobą. Też jest powiedziane, żeby nie ulegać takim fałszywym autorytetom. Wy bądźcie dla siebie autorytetami. I pamiętajcie, że jeśli naprawdę czegoś chcecie, no to nie powiem tutaj, możecie to osiągnąć, bo to jest bardzo banalne, ale na pewno możecie spróbować. I tak, myślę, że to by było na tyle. Moi drodzy i moje drogie, ja wam dziękuję za uwagę i życzę fantastycznego tygodnia. Zachęcam do sprawdzania czytań, które już są na moim kanale z cyklu Wybierz kartę, czytań miesięcznych oraz co nowego przyjdzie w okresie letnim. Subskrybujcie kanał i zostawiajcie po sobie ślad w postaci komentarzy i kciuków w górze, bo to pomoże mi w rozwoju go, a wtedy będzie więcej czytań. Trzymajcie się, do usłyszenia i do zobaczenia. Hej, cześć i pa pa.